Jingkapha Shalom Prayer Healing Center Munakunin Pusunga Suteng Lep Munso Cuma Umhojo si Ngailutna Salam Jingkapha dan PV Tuyingka Salam Program Mike Mansa na Divin Amas Sapena Watsoila Ngay Divin Tingzuzam Win asa kangai tawe ti wa chaila anangai khomoi ti kangai tawe Zion gam thi lal Emmanuel gam nong su lấy sit ba in zong ha zong ai Patin lungsin ati ho changin tingzuzam in wa chaila kangai tawe ti wa chaila in sa pivin patin thu achom sa na lut khomoi tin Hebrai bungsom lakhat sang som nelali chuin
Mosi aki khan lit phanin ta san wangin farao chanu chapati akimin voding adan aman chom khat chon sina nom sa sangin pathin mi te to bol he su thu khom ding chu ahleng jotan hi pathinin athu i ho zo sa ding phathi ibu pi taw hen hicha mosi hin ho hi vet na hele mosi hi apina kona ha san na buina gam sunga hi anu mahin Hebrew mi te ho sa nei ding ang mala pasal hi la tha ding no me hi le hing hoi ding ti hi frau leng pa thopi khat cha hi in hi chilai ta hin mosi hi hong pingin hong pin na hin apin sa te ho loin jong ait ma maya vet wala lung sima ma jingwin hi cha hin ama hi ana hing hoi win hi cha kunin ama jongin ama anula pahin an sasa jo loading ahi phanin sin khuma hin ichinail wadung hin akakoi honta nahi le lengpa chanu in anamudu in kisila chinawin icha kunin analada win anakiwa in awa dingin jong ama mosi anumo monghi analeng khabing hi icha hi ang kho kha chotel mosi yong anu to hin hoi ta hi ki kho kha anu to hin ching thei ta hi I chan gyam khanai thumo man pi ding ti hi education te wa hi ina ichi mosi anu in education hoi ta hi anapi di hin tin ichi ban chun leisi thim jinna education tam pi te hoi Egypt ngam sunga chi na thip na tam ta te hoi anani de hin hi che hin ama hi Egypt mi te hin bol he su te hoi anani na wa Hebrew mi te ho an bol gen theinau te ho cha namu akonin ama jong ipiham hi che hin ama hin decision an la tan hi ama hin leisi na nupsa sanga ha sadagen the hi jong le ami te to thu ding te ho chu an theng jotan hi ichi hi ven na le mi khanin ahin na anupsa na te ho hi an pi do ding ki ti hi thil ha sa ma jeng hi nom sata akona gen thi na an thu ding ti hi ha sa ta hi tu lain jong ga sei ding in talop lak wal anasanga pension hi ale sum pension jong hi hoi ta ai chi thelo le kha yong ki tol thelo aje chuku ki zo hi na zala hi ichi pension le kha ho jong hoi ta hi ol dal te ho yang ki su thelo kho ma hi na lai hin icha hi pension hung hi da hin gen the na tam ta te ho an to tila las ya la khat wal na sang cho pension no hi the ta lo ai pha na chi ma cha sang lo nom ho loi cho nistin akiban sa naw chu ki khel jing hi ti hi ki chi tan imudo ti yubin hi so ting le pension hi zowa so ting le iti to lai ki te ho hi ki khema ma jing hin hi chi jinga bon cha bui a hele lengpa chanu chapati a hi ki min vo a mosi hin ho hi ven na hele nom ta leng in pia nom ta hin kho manga so teng leng in pia leng in pi na to te ho hitonga so teng le education jong thim sil na sang ta te ho ne ya Egypt hauna house na te ho thim jil na te ho cha ma han jong hi graduate an hi de hi hoi ta hi an chai din ti hi ta san hi in hi cha hin ahin la anup sa na te ho zo se cha ave in angai to an hi le til ha sa ban cha sa le jing din ti hi ta san amin hi cha hin ama hi an zam mangin hi cha konin apu te ho kel ngoi in chigin hi cha kon chan hum kiloin pathinin an kovin an konen ama an ki pi do na te ho zal chun ha san gen the na te ho hi thu dinga an ki pi do na chun
pathinin ain kovin ami te ho puido dingin anamang chai chi farao ang sungma mahin ichi Mosi hi anakimang chain Mosi lab kaina in pan analawin ichi ijima konin anakal sung panuviti hi kichi tan imovin hi ichi ivet nahele Mosi hin agial do ding te ho hi ami te ho hin athu anan lo kom chotel ha san te ho athu kom te ho tam pi te ho de ichi lai jan o ichi leng in pi sunga kan laya nom satahin ho kan nelai tiwang hi sumil punti ti hi ta sana min hi icha sumil loading icha hi panlajing ding choteng le amahin lunggel na te ho hi nejing ding ti hi ta sana min aje chu nupsa na hin ho nom ta laya ko na hi ichi hoi ta hi ivet na hi gan ta hi ha san na gen the na te ho hi chinjing ang ki khial jing te ho chi ivet na hi le til bailam thu nom chu hi di lo di hin izong le amahin decision anala chu Egypt ma lengpa chanu chapa ti ai ki min voting ti sangin amain ami te to bol he su thu khom ding chu ahleng jota hi ti hi event na hai le ha san again thina tam ta te ho hi analheng jota hi leng no chapa ti ai ki min vo mo si in ho hi event na le lunglen ta lunghel ta cho hi ha san again thina te ho na thu a so tel nom sata nom na liding te ho hi sacrifice ana bolin ipjem tla mi te ho adinga hi amain kipi la na te ho ani ni chita bangol chun tu ni hin e ho ku ki zo cha te adinga hi ana kipi do ho hi ana kipi do dau te ho hi vet ngai ni so ting le gam sunga nam sunga hai lam kai cho tiếng lệ che lam kai te hoi ki pi la na te ho na ne wa thi na hin ho te ho hin manga hin tu a cho tiếng ha san gen the na te ho hin pala gen the na tam ta te ho hin pala hin ho hin bang jing ho hi ven ai le cho tiếng lệ che ho keu sa yong che lovin tu hin gal hung inei wa konin ning kum tarik thum mei 2023 ako na ini wakipanin topala hai anapanga chotela che mi te ho gamle nama dinga hi pan anala kal anasung te ho zo se hi event na le thil bai chi lo hi anupsa na diu te ho hi sacrifice abolo hi anupsa na diu zalen ta hin ko mang din agol han lai hin ko te ho hin joteng le mi pa hai jong la ji to nom ta hin kho te ho man na ding te ho hin so ten le na to la hi jong la ji to vai kun na ding te ho phat lai te ho hi in da la a anakal sunga hoi ta he jat na ma dinga he ahin na te ho an pi a i zan hum khan hi ahin kho along an lim sa tam pi te ho i mu bin hi i che ho hi event na hele ama ho hin ama ho data hi chi hi nge ti lovin zal na ma dinga hin na pum pi te ho hi an pi do hi ti hi isu mi lo di hi tuni a ama ho cheng chegin sacrifice abon hi nang leke a dinga sacrifice abol hi su mi lo wa hoi tai ama hon nama dinga mato andapat naw andakal anason naw te ho hi sumil pilu ba hoi ta hi onjong pan ila ba ako nung te ho hi izui diu ti hi idi sa on hi tilin naga leader fizo ama hi lamka hi na khat an hin chotel ama hi athi songin ichi Nagaland lampi Nagaland hin amon na banner te hoi nikitain so ten ama fizo kan ngai luvi fizo our leader fizo kalam kai pau nang ma kunung kan zui di hi
hoi mi ho slogan dingin asunubin amuna anakita hi Icha hi slogan anakita na banasan ipitam amahi Nagaland tehoi dalhan amahi ay anisia in ko analim hitain amahon asunnawasan tudin nangman Nagaland luhi all Nagaland hinadalan na sitay parkat tingla new Nagaland na ikimuto dihi tihi anasiyun ana jiun hi icha hi ivet na hele Amahoan gam angai lut ma jangan Nagaland jong su old Nagaland new Nagaland ai kimudi hi tinalayo hi ichi gam pathina na simsa sa kimuto na ding anachima sa te hoto kimuto na ding anagyalo su new Nagaland anatibin hi ihon ga se wala revelation ai mudung join gam vantha leleitha itibin Jotel na sana kopi di jotel na Jerusalem tha tibin icha kimuto na din su amahon fizo nang man Nagaland dalan na chitay parkat tingla new Nagaland na ikimuto diyo ay tihi anasim hi tunya hi atha bya hi gyal do diyo su isu pi ho ngai cheng khanglai joting le Jilacha neho insumi te ho gamlenam te ho ngai lut na zalai anachita bin ama hon ato ban te ho hitong dinga hi ho zo sekingan si hibin atong hon anto diu anong jihon hoi tahi izui diu ti pahi asido nomohin jesu nama hon kisi sa hanala tunin naho adingin iho nama dingin kahinaw kanapitavi Jinga dingin kihon tunin kahin hohi kanapitavi anatidiwi iti chun tunihin sopi ulanaw yawan nang laki tihilawin iti duty po sa umholoy sacrifice na bololoy zala nama nang laki adi nga ahin na anapia anatua chuting le itsahi guladay kay umlova Duty ahoy tahipan analajin te hohi geldo tha kinhotin ama ho zala tuni ahi char sita ata chotil organization chum hita ata chotil kimansa na ding chum hita ata te ho zo se hoi ta kimansa thi nawi ama ho zal hi ti hi sido no movin hi iti hi chun ama ho koma ama ho khatli be hi an ga ne pia chuting le o boy nathil bol apatave hichen gya hi pannala na te ho zala ki ho hiti ka hi bi ki hon wan mi chen ka tho thi hi na ho ki na sangta ja hi chen gya hi in ho ka na ban thi hi tunin na ho ading I macha bol pe thi ka nei po hi jong le an kam khat be ne hiti ne khom hiti taw khom hiti iti thei dim phat cho ki pa ta hi iti hi chun tunin sopi ulanao ihon ibol thi khat sa ang poi cho teng le mi khanin jong aga pu do le ding thil chu thil bai chi di kilo hi iti hi chun little drops of water make an ocean tihi anasin chita banghin tunin ihon zong ichi tui wat khat te hohi idon khomuwa hele tui khanglin su ti chi chon siki makha hita ta zakhat jani hita ta sangkhat sangni hita ta ite hohi ama ho adinga chu panlaw hitin anne sa hote itio hele chichu itu khomuwa hele Ichahi salom nute makainai amahon gagun piuntin an kung gasim piuntin iho zo si thalhenga hi tauna gaman pi dio hi iti hi chun tunia hi chi nang mai nanup luham na khiela ichan gya office an kai na theidinga chotem na na to na theidinga chotem na gam na go igam igo te ho hi nga tu dinga pan analal te ho hi ama ho khan khu hi khat ve be hi ihon khan khu I tho phan si hital ham
tunin atha bin gel do tha kin hitin goladai kai han lang hi zong le Elvis ne lalin anasim nung lama in ko ya he anasima la anasahi duty post lam zonin noble da umlo duty post lam zonin ti anasina te hoi vetnaile ei ma inok ida thu umlovin aphat dung zuyahi hichiahi ikalson phat so hi iti so nangin kei ti hi ikihi hen phat so talohin na ho ki ho ti yong hen phat hi pon tu dihin pan la kho mohitin chu teng le chat kho mohitin chi kho mohitin nama dingin kalsong kho mohitin chu teng la volunteer ho kipi na na ne sacrifice kipi do na na ne te ho hi o kipa ome ti na sei ding hi kipa ta iphat hoi lai te ho hi mangcha ichi ibol phat che hi tunin nếu cha cha hom cha cha yong le tu kho mo hitin pan la kho mo hitin kalsung kho mo hitin chu ti hen lang hele mi te ho zo se hi ki pa nan ne yun tin athau ki be in tin mo wan lai bana hi leng san ta hi gam le na ma ding hai pan ala thi diu hi ti hi isi do hi hen lang isi kha na te ho zo si pathinin azad zain phathi bu in tin cho ten le ha ku ki zo cha te yong kilung khat le thakhat ta pan la na ta hen ti hi isi do hen lang isi kha na te ho pathinin azad zain phathi ibu ta hen ton wa chai la ka ki pa ipakai ti Jeff akai hau kimin asa an deil hen pu tangin len ama he le in sumi te in andil na in wa choi la hi chi anangai khomoi te ka ki pa e pakai te Jeff akai na sa anangai khomoi
zalin Tina le na hozong Nei pi zalin Oh Emmanuel Nung si tim pakan Kato tim kapate Saga kente ahaw abay Kena nei lau Len ho zau se le Pakai zau se pakai Tun so in Namin kisa singen Lamin gai lut na bukim ti anasa wa chai la anangai khomo hite ka khuzin na leisina ni tin a banga kibayan lumona di kin ka sofo hela ka in a zuri singe hãy chung cây mắt thêm a chân xa xa ngày đốt ta bút kim đặt chân hi Krista ngày đốt là chân kim su tu ka em si pi kinong ngain na chon sin len vela na banui chu su ta em pagkayang sung lem in belin thằng bạn đã lẽ vã rồi đã tiêu anh đốt ta bút kim
Pa amin salon program dunia kiman sa now itan juhintin muntina salon program anangai zosi jingka pha pathinin azat zain phathe botahen tauna newite lopinale ngai lutna dim kapau hing jing pathin nalungsina nangai lutna te honang mani chanawa tuni ni khoi ta kan mu ta kilonai pakai ya pambuntin gamtina sopi ulenau tasa damlawa hospital mun hen lang clinic hen lang hoila hen lang jon in mun hijong le akizente ho zo se ta sa dam na bin na te ho na man hin pia cha tiang le kyo kazat la kanam diwa pananala MLA ho hi hen lang CSO hen lang suting le so group hi hen lang suting le mga dang organization dang hen lang ko2 hen lang ITLF hen lang hizong le te ho zo siaw nang manhin mapuizinga lungkhat thakat ta hipakai pan la khoma kalsung khom dingin nang man phathe ni bu ta na nga kataw hi teng le bakai kamalam zot na wahi 18 tan thei diu boina zat chom te ho hi umintin te ho zo si la jong hi hoi ta he palgal kai zo na te ho nei thei dingin bakai nang man na hin tonga so teng le hepa sol sa sung chuka ve no wa hele Peter James kiti holoi jila aniki khuma aniki hena jinga tha dinga aniki koya paka hepa Peter James jong ajinga tha dinga amlai jong ama hi sungkula hi nom ta hi hin khote honia uma ahin la hobung mi te hon taun anania anane dawa konchen pakai vantil in agapui do in Peter so sungkula ko nakapui do in hobung mi te ho hinga chun akakila ti akimuin sitabang gol chun pakai nang manna nato ahaile ating zo ding khat sa amle sungkul kot nga holoi ai lowale thi khawa ki hen na hi hen lang he jong la te ho zo si tu zo talo ichi Peter so hung do thin chuteng le chitabak bang chun tu a hi ka malamai ka del naw ka kalson naw te ho hi hoi ta hi kalson pi zo na te ho ka nei thin na divin pakai nang man hat na nang man nei pi wa chuteng la nang hi ko na zo na hi ti ka het zalun jong avelin ki pa thu te ho sin bin ka thang wa he
pakai kamalam lampi te honang mani puyun so te le duty po sang ho loi khang tha ho khang pakai kol hang so te dam sunga mo pu na nei nam se pa ho hin in veng in nang man hin kai ho in ta sadam na lagaw dam na hin pin lang ama ho zala hi pakai gal so da lo pi ta te ho sum kon ki mu the na dingin nang man phat the hin bun so te le nam sunga kilung khat la thakat ta pan la khom na hi a chateng le unity ki pum khat na ka nei the na divin ka to ka tham te ho zo sandang mani puyuwa chateng le volunteer ho chateng le ama ho adinga jang he pa khan ho te ho tho the dingin nong se ta nang man phat thi ni bun te a at chung nung pe pakai sumina ka thu mo hi amen Tuwing ka Salam program anangay Jose jingka pa patinin pati nabu tao hen jing ni khuting le patinin pa asale tu pat dan tay Salam programa anakimang khom ki dingin tim na ikinevin hichika ading chon nabon sabin jingka pa jibay kain pivi amen Jehovah patin thang vai ta hen hallelujah amen